COVID-19. Ilipo corona kulibe. Zona kapena feki. Ifeyo tikuva kuti dziko lapansi lonse lino kuli coronavirus. Ndipo sitikukana naye. Koma ife kunoko Mulungu watikondera sinafike. Ifeyo kuno ndiye ndalama zonse zimene zalowa za coronavirus. Tikufuna tiziwe kuti zaenda bwanji. Chifukwa ndalama za coronavirus zinali zoti zipereke ngongole kwa inu, zipereke zakudya matumba achimanga kwa inu, zinali zoti zipange mijiko muzisamba mmanja mipope, osati ndowa ziwiri iya. Mwandimva? Mijiko sinabwere, mapasilo simunalandire, ngongole simunalandire, ndiye ndikumva so kuti kwina mpaka na kumatenga maboko sopanda kanthu kukaika kuti muziti ndi corona. Ndiye ku politician timatukanizana kotu. Ndipo timanena kotu. Zona ndizonama osaziwika. Zimene zija soka lache your excellency ndizimene akutola this generation. Because as the Secretary General said, we don't write sitimalemba mabuku, sitimalemba history. For a long time anatusa maphunziranso civics. Ndiye kuti zimene amaziwa ine ngati ndikuspikisana ndi President John Tembo ndine na chilichonse chimene ndikufuna chamene. Ndipo no matter how much I hurt him, ndiponso ngakhale zona ndizona mazachi. Pamene panathu akumvesera ziti zimenezo. Ineyo sindikuchita bulemu achinyamata. Kuti kuipa kwake, the difference is that if we had no access to my social media, kutera kuina kundia sila phone, ngakale kundiikira ma units, ama ndiikira zukulu wanga wa zaka 7. Kwa ine simata. Unombano wa president, umene unagwira ntchito ndona Tembo. We are not on social media. Now there's another generation from 1990 to today. They are the hence the hatred, the hate speeches, the anger in our nation. Ndikukulilirani ya mipingo. Titandizeni kwa lo wachiwanda kuziko. Chaudani ndikutukandisani. Wabwera Samaria uyuliza kuyanganirani. Ina sininga kusokonezeni kukupitisani kuchile. Ama pempera ndipo ndi mbusa. Munamba mwamba kutukwana. Munamba mwamba kunama. Ye Ivaniz. Kodi mufuna tituluke mchipululu kapena tibakhala mchipululu? Tituluke. Tituluka. Chifukwa ife tifuna zipangizo zonse za ulimi kuyambira fetereza. Kuchoka pa 22,000 nkanthu ife tizigulitsa 4,495 kwacha basi. Njala ku Malawi ikhale mbiri yakale. Aliko vanthu kuno amene afuna kuvotera vanthu omwe mpatsana zintchito pa chibale. Alipo vanthu kuno kapena amene afuna kuvotera kuti anthu ife tizigawana zigawo ni mitundu. Mzipatalamu mankhwala azipezeka. Aphunzitsi azilipidwa pa nthawi yake komanso mosamalidwa bwino. Mmakukamu nimamva kuti aphunzitsi aluvutika zedi marenti. Nzofunika kuti kaya ukira ntchito kuchipatala, kaya ndiwe mphunzitsi, kaya ukira ntchito yanji ya boma, ulandire malipiro abwino. Minimum wage 50,000. Usakhome msonkho ngati ndalama zako zinafika pa 100,000. Ino amene mchira ma business ma license litsitse. Misonkho koma pa zinthu zoti ngakhale wagula kunja komatu mtengo wake ni wina koma ungokuchaja chimtengo ngati icho ulipira kasanu katatu zimene unalipira koma chonsecho afuna misonkho yazikagawana azilemera wokha. Kodi zili bwino zikatero? Tsono tangoganizani chifanda vapo kuti nummadandaula kuti fetereza maningo udula. Ndiye kuti thumba la fetereza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 nkanthu
kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Namumva wina akuti koma pamepo ati